Nesaf yn y rhaglen, rydym am drafod hanes cynnar gan Madryn, sef personoldeb y Celtiaid, a'i gwaith adeiladu yn y cyfnod o fyny, lle croeso chi studio Mr Cadwalod yr apwyntaf. Diolch, mae'n blesio'r cael bod yma. Da ni eisoes yn ymwybodol bod gan Madryn yn le hanesyddol nodweddiadol o'r Celtiaid yn ôl ei olion cartrefi, sydd dal yno hyd heddiw. Allwch chi rannu ychydig mwy o'ch arbenigedd yna? Yn wir, mae gan Fadryn yn fryn gair yn dyddio yn ôl i oes y hyden. Da ni'n gwybod na'r un o'r llwythau enwogol oedd y gan arni. Beth am wylio clip o'r Celtiaid yr adeiladu yna? Mae yna sôn hefyd fod y dwylen castell i'w gael ar y gan. Ydy hyn yn wir? Ydy, mae olion y castell mwt a beili bychan yno hefyd sydd wedi gysylltu â oen Gwynedd. A'n ddiddorol. Diddorol iawn. Diolch i chi am ddod i'r siwdio, Mr Cadwalader. Beth am fynd i fyw i Garn Madryn i ymuno gyda Cadi ein gohebydd, sydd yng nghwmni ser mwyaf enwog yr ardal? Draw at y tŷ, Cadi. Pam ddewisio chi fyw yn Garn Madryn hytrach na Hollywood? Wel, mae'n dawel braf yma, dydy. Does am paparazzis yma. Mae'n lot o paparazzis y dilyn ni'n Hollywood yma lle'n does. Felly, oedden ni'n meddwl, Garn Madryn, yna neb y gwybod lleta ni. Un problem bach arall, thall e siarad Saesneg. Dyma nhw'n siarad Saesneg yn Hollywood, felly oedden ni'n meddwl, o, ni Garn Madryn, nhw'n siarad Cymraeg yma, dydy. Mae tafodau Pen Llŷn yn unigryw. Fel rhywun sydd wedi cael ei fagu yn y de, ydych chi, Tudur, wedi dysgu geiriau newydd? Ydw, brwgaich, dwmbo a hei! Ie, so felly fi esbonio dwmbo da ni ddeud pan da ni ddim yn gwybod o beth yn Pen Llŷn yma. Dwmbo. Da ni'n deud, o, hei, da ni ddeud wrth atab ffôn yn lle siwmai. Siwmai! Siwmai, wyt ti ddeud, da ni'n mynd. Hei! A be oedd all y brwgaich ia, tyfiant gwyllt i brwgaich, mae'n air dda, dydy? Ne. Dyn nhw'n mynd ei brwgaich yn Hollywood chwaith, dydy? Na, na ddim. Hedia beth o chwata. Ani, fel awduras enwog, gan ddefnyddio pum pansoddair, sef ydych chi ddisgrifio gan Fadryn a pham? Pum pansoddair, wel, swynol, achos mae'n lot o adar bach yn canu yn gan Fadryn. Ti'n cael dy ddeffro'n y bora gyn y Tito Thomas Las, Llwyd y Grych, a'r Gog, a'r Ffeisant, a'n lot o anifeiliaid gwyll yn gwneud lot o sŵn o ddeud y gwyll. No, blant o'n llyd. Yn ddim yn gallu deffro, di ond mae hynna'n iawn. Mae'n lliwgar yna, lle swynol, lliwgar, blodau hyfryd yma man. Mae'n gallu bod yn niwlog, mae'n gallu bod yn wyntog iawn, ac wrth gwrs, braf, bendigedig o braf. Ers dalwm, roedd y Celtiaid yn byw ar gopa'r gan. Be byddwch chi'n gorfod meddwl am enw i gymeriad newydd Celtiaid mewn nofel newydd? Be fydd enw'r cymeriad? Beth am Crigarn? Dwi'n cael hwnna. Celt, Crigarn y Celt. Neu Crafaglach y Celt. Ie, rhywbeth felly? Dyna ni wedi gofyn nhw'n? Ok, so rhaid i'r sbectrol yma, dwi'n siarad gweld ni. Dyna glai, pryd! Diolch, diolch! Mi awn ni ar drwydd chydig wahanol rwan a sôn am ffasiwn gyda siriol ein steilydd. Ar gyfer mynydda, yn amlwg mae angen nifer o ddillad addas a phriodol, felly ta-ta i'ch sleidus a'ch jogwrs cyfforddus arferol a helo i sgidiau cerdd a trymion, par o drwsus trwchus, cot stel anog, cap, a sgarff i osgoi'r gwynt ar y copa a sanna thyrma. A dwi'n addo i chi, mi fyddwch yn edrych yn ffab ar unrhyw gatwog. Item, hynod o ddiddorol. Diolch o galon i bawb sydd wedi ymuno ni ar yr rhaglen heno, a diolch i chi adref am eich cwmni. Mi welwn i chi am yr un amser nos fory. Nos da!